2, Steffen Willumsen. Nummer 3, Rune Davidsen. Nummer 4, Ualu Johansen. Nummer 5, Miki Mathiussen. Nummer 6, Qarsoq Mølgaard. Nummer 7, Miuk Johansen. Nummer 8, Miki Christiansen. Nummer 9, Paul Bornhus. Nummer 10, Maligiaq Berthelsen. Nummer 11, Suluk Efraimsen. Nummer 12, Hans Otto Biilmann. Nummer 17, Qillaq Klein. Nummer 21, Milo Madsen. Nummer 24, Sergius Hansen. Tassanilu sungiusaasuussapput Sivert Johansen, ikiortaasunilu Lars Christiansen. Lars Christiansen. Kaassassuni arsartuussapput nummer 1, Reginald Storch, nummer 8, Peter Davidsen, nummer 17, Jørgen Peter Qujaukitsoq Torp, nummer 18, John Michael Berthelsen, nummer 19, Marina Heilmann, nummer 29, Tuaruna Maritsen, nummer 31, Nuka Amajuk Nielsen, nummer 32, Aila Heilmann, nummer 34, Ilasiaq Skifte, nummer 35, Mia Stetsen, nummer 38, Nina Stetsen, nummer 39, Seth Heilmann, nummer 40, Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Sanasoq. Ikiortaassaallunilu Kaassak Kreutzmann. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput Inuk Petersen, Malik Mikaelsen. Unamminermi isertitseqqaartuuvoq kaassassinnaanermi nummer 38, Nana Jensen. SAK ataaseqartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhøj. SAK marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Peter Kleist. SAK pingasoornillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 17, Peter Kleist. SAK sisamaqartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhøj. SAK-minngaanniit nummer 8, Miki Christiansen, mianersoqqussummik nittaajuinnarpoq. SAK tallimaqartillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhøj. Isertitsissasut marloratillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 40, Inuuteq Larsen Davidsen. SAK arfinileratillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Maligiaq Berthelsen. SAK arfineq-marloratillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 8, Miki Christiansen. SAK målmandiat Angutitsiaq Berthelsen. SAK arfineq-pingasoratillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus. SAK qulingiluatillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Kleist. SAK quleratillugu sisamassaanik isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Kleist. Kangerlussuaq team timeout. SAK aqqanileqaartillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Kleist. SAK målmandiat Angatitsiaq Berthelsen. SAK aqqaneq-marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 3, Rune Davidsen. Tusasuminngaanniit nummer 39, Sepp Heilmann, minutsinik marlunnik anisinnerulerparput. SAK-minngaanniit nummer 4, Ulla Johansen, minutsinik marlunnik anisinnerulerparput. SAK takoraatippugut, isertitsisuuvoq nummer 24, Sakiup Hansen. SAK 14-eraatillugu isertitsisuuvoq aappassaanik nummer 24, Sakiup Hansen. SAK 15-eraatillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Peter Kleist. Kaassassuk pingasoqartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 32, Aila Heilmann. Nummer 16 nalunaartillugu tallimasaanik isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhøj. SAK 17-iugaartillugu arfineq-marlussaanik isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Kleist. Kaassassuk sisamaraatitsivoq arfissaanik isertitsisuuvoq nummer 32, Aila Heilmann. SAK 18-iugaartillugu arfinilissaanik isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhøj. SAK 19-iugaartillugu isertitsisuuvoq nummer 24, Sergius Hansen. It's going down, fade to black, shoot, the homies got at me, collab creations, bump like agony, no doubt. I put it down, never slouch. As long as my credit can vouch, a dog couldn't catch me, say out. Tell me who can stop with Dre making moves, attracting honeys like a magnet, giving them orgasms with my Silarsuaq. qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Tassa takorloorsiuk uangaasuuppat, takorloorsiuk ilissiusuuppat. Ikinngutaalluarpit? SAK 20-reersullugu isertitsisuuvoq nummer 5, Miki Mathiussen. SAK 21-reersullugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 6, Qassaq Mølgaard. Kaassassuk tallimareertillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 8, Peter Davidsen. SAK 22-reertillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Maligiaq Berthelsen. Kaassassuk arfinilareertillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 35, Mia Zetzen. SAK 23-reertillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 6, Qassaq Mølgaard. Kaassassuk arfineq-marloreertillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 35, Mia Zetzen. Kaassassuk arfineq-pingasoqartillugu isertitsisuuvoq nummer 34, Ilasiaq Skifte. SAK 24 tillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 21, Mila Madsen. SAK-mi maani nummer 21, Mila Madsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kaassassuk arfineq-pingasoqartillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 32, Aila Heilmann. Kaassassuk quleraatsillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 35, Mia Sitsen. SAK 25-raatsillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 21, Mila Madsen. SAK 26-raatsillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Kleist. SAK 27-raatsillugu isertitsisuuvoq nummer 24, Sergius Hansen, isertitami sisamassaat. SAK 28-raatsillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Kleist. Qeqertarsuarminngaanniit nummer 39, Seth Heilmann, minutsinik marlunnik anisinneqartarpoq. SAK 29-qartillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Leif. SAK 21-qartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus, isertitami arfineq-marlussaaq. Kaassassuk team timeout. SAK 31-qartillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Qillaq Klein. SAK 32-qartillugu arfineq-pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus. NÛK, uterfigeqqissaanga, SAK 33-qartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus. SAK 34-raartillugu qulissaannik isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bambu. Tassa 37-nia Regina Stock. Kassassup arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 35, William Jensen. SAK 35-raartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 4, Bualu Johansen. SAK målmandiat Hans Otto Biilmann. SAK 36-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Miki Christiansen, isertitami aappassaa. SAK 37-raartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 2, Stefan Willumsen. SAK 38-raartillugu pingajussaannik isertitsisuuvoq nummer 8, Miki Christiansen. 39-ritillugu aappassaani isertitsisuuvoq nummer 4, Pualu Johansen. SAK 40-ritillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Sulu Efraimsen. SAK 41-ritillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Pualu Johansen, isertitami pingajussaasoq. SAK 42-ritillugu isertitsisuuvoq nummer 3, Rumi Davidsen. SAK-minngaanniit nummer 21, Miilu Madsen, minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq.